Marriage is not easy, especially for this Buhari government. For Jonathan government, you don notice money dey that time. If you buy shirt 2 weeks, throw away the shirt. Money full everywhere. Buhari period wey everywhere don hard. People dey wear shirt, dey wash the shirt. The shirt go come expand, change to another type of shirt. One of my guy don buy shirt handless, he come dey wash am. As he dey wash am, the cloth dey expand, hand dey grow, hand dey grow, small small. From short sleeve, he don change to long sleeve, small small. In marriage, he wear cufflink, use am do wedding. We shock. It's hard. You don notice? Buhari government, Jonathan government that time, na if you dey fry things, e dey loud. Groundnut oil dey, if you dey alarm to chaya, chaya, chaya. One guy fry plantain, he shout cha cha cha, Imo kwenu. He shout hey for area. Buhari government come come, kerosene cost. Kerosene now dey cost pass beer. Everything cost anyhow. If you see where ingredients no dey dey, if you see how people dey cook stew sef, e dey be like say na where wire dey burn. You go dey say, "Bros, your wire dey burn." Say, "No, my wife dey arrange small things inside." Everywhere. I dey tell you. Na why I dey tell people say no be Igbo people be the wisest people. You see Urhobo people, I serve for Delta State. I serve for Ughelli side. Urhobo people wise anyhow. You know say na Delta man wey go use one building take do like five businesses. One guy, he build one story building. The down na filling station. The up na hospital. If you see the signboard, Ogene Filling Hospital. We shock. Delta State. Ah, then here, all those Delta State children, they go put problem for your head, unnecessary problem. We don tell one before, I be corper that time. I don tell am before, make him draw digestive system. You no sabi o, he go gather mind. All these Warri children, gather mind. He draw digestive system, give me. He first draw circle, come draw square for inside. Come carry am give me. I say, "I tell you to draw digestive system." He say, "Calm down, corper. Na digestive system I draw for you. Make I explain am. Circle and box." So you see that circle so? Na im be digestive biscuit. Then the square for inside, na system. If you join am, no be digestive system. Come dey tell me say, "Corper, wisdom wan finish me." I dey tell you, Delta State, if you ask them unnecessary question, they go ask you back. One day we don go for expedition, we come dey ask all those children, say, "Nothing is a waste. Nothing in this world is a waste. You can recycle it to do something else." They say, "Corper, explain am." I come dey explain. Say, if you drink bottled water, if you drink the water, the container, if you use am do another thing, maybe funnel for fuel or something, they come say, "Eh." I come say, I come go make mistake. Say, "Any question?" For Delta State, if you teach finish, just go. I come go ask them, "Any question?" One guy, Ogene Ochuko, he say, "Sir, I get question." Come say, "Wetin be that?" He say, "Saliva wey we dey throw away, no be waste?" Na another student answer am say, "Ochuko, saliva no be waste. They dey use saliva tie igbo." He come dey ask me say, "My nigga, no be so?" I no know when I laugh say na so.